Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 2017 mazé Bangladecór mazé gilgói de ziín Rohingya asé, ítara ARSAr mazé cámil ói baade Mogoré marer hoódde, iínor babote kissú hóbor léki Mogor midiyaye. Yar baade Mog bagi ókkolór dhoilla bodhoilla zorurotor endilla mani laráir sai saman ókkol, yunifom ókkol ané de éçe Bangladecór hókumote dóijje de iín óite. Endilla Bangladecór awam pablik ókkolóre Mog bagiye dóri dóri Bangladecór hókumotóre endilla Mog bagir muúntu fot dóra foré hoódde, endilla mojbur gorédde, endilla kissú hóbor. Aziya tarík óilde 19 tarík Dhisembor 2025, aziya din óilde cúkkurbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Mogor midiya ókkolé leikké de motafe 2017 mazé ziyán niki añárar Arkanor mazé hálot sollil de asé, yiánor zoriya beca beci Rohingya ókkol endilla Bangladecór mazé dáil goi. Ítara ehón wapes dubara ARSAr mazé cámil ói baade endilla Mongdu adde Bangladecór bodhar elaka ziín niki asé, e iínor mazé endilla zongolor bútore, murar bútore góli baade operecon ókkol solai solaiyoré decítte awam pablik ókkolóre dórir en hoiyóre ítara hoór Mogor midiyaye. Aró hoódde hoóde goto guzori giyé de Oktoboror 24 taríkor din endilla binna 8 baijjé de tonor mazé sóma háñsa háñse decítte manúic ókkol ziín niki Kincong hoiyóre fara asé de asé, yiánottú goru soraité giyé endilla murar elaka mazé. Toi ítararé hoóde ARSAye dóri loi giyé goi kissú maincóre, ítara só zonor mazé, mani tin zonoré dóri loi giyé goi en hoór, buijjó niya? Yar baade areggúa Umong Batun hoiyóre nam, Umong Batun hoódde sóiyi nam neilde ne no neilde hoi no fari, galottú maf gorí diyó. Yar baade Umong Batun hoódde íte dáiye goi bóle, mani íte nizeré nize basi giyé goi. Yar baade ar dui zon morotfua areggúa gurafuaré ARSAye dóri loi giyé goi en hoiyóre hoiyé. Yar baade ére tin zon ziín niki dóri loi giyé goi de asé, ítarar nam geram bekkún hoiyé de asé, ekzon 40 bosóijja, ekzon 10 bosóijja, ekzon 23 bosóijja, ítarar nam geram bekkún hoiyé, añí lamba gorí féla no sair. Yar baade areggúa zibá niki Umong Batun hoiyóre asé, 50 bosóijja buijjá dáiye goi hoódde. E íte bóle mani e Mogor midiyare zanaiyé de hálot ókkol. Yáni íte nizor sugé dekké de sáf goríyoré, éçe ziín niki hodún ARSAr membor ókkol ítararé dóitto giyé hoódde asé. Éçe bútore ekzon membor endilla goto 2017 mazé Bangladecór mazé dáil goi de endilla manúicor bútore íte hoóde ARSAr mazé góille, góli baade hoóde yá Mongdu adde Bangladecór bodhar elakar murar bútore, zongolor bútore góli baade awam pablik ókkolóre tuwai tuwai dórer, yar baade zane marer, baade dhoilla bodhoilla hoiyóre drama ókkol gorér. Yar baade aró hoiyé de Mogor midiyaye, te ziín niki hátiyar dóriya farti ókkol asé de asé, ítara hórafi ókkol gorédde asé, buijjó niya? Iínor zoriya, mani ki no hoó, decítte manúic ókkol ocánti perecanir mazé asé, especially endilla mura zaga, zongol zaga ziín niki asé. Iínor mazé manúic ókkolóre dóri dóri ítararé kidnap gorí loi zargói de hétolla bóliyoré ítara beca beci dhoror mazé asé, sintar mazé asé. E dhoilla bodhoilla hoi drama ókkol gorédde eriya. Yar baade aró ziín niki ARSAye tin zon membor ókkol loi giyé hoódde asé dóriyoré. Iínor mazé ekzon óilde gurafua bóle, ar dui zon uin eriya. Toi ítarar family member ókkole beca beci sintar mazé, báfor mazé asé, ítara mori giyé né, zinda asé né, keén né keén, dhoilla bodhoilla eriya. Ehón osol hotá óilde bái, iín ól ARSA hoódde tonzim ibáye honó hálotor mazé awam pablik civilian ókkolóre dóijje de nái, maijje de nái, kessú goijje de nái. Te Mogor midiya ókkole hámica ziín niki drama goré de asé, ARSAr nam hóraf goríbolla bóliyoré iín goré de. Ebbe édin na hailla foóru ARA loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari óiye de Mongdu Tomburur zaga ba zagar mazé. Iínoré dó ARSA de ARSU loi maramari ói hoiyóre ARA r nam no dóre. Buijjó né, iín drama ókkol. Yar baade arekkán hotá óilde 2017 mazé ziín niki Rohingya ókkol Bangladecór mazé giyé goi de asé. Te ehón onora só, Arkanor mazé zaga ba zagar mazé zedún Rohingyar nojuwan fuain ókkol asé de asé, ítararé dhoilla bodhoilla bahana di di Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi, kessúre Mog bagit golaiyé bola zuri, ar kessúre mari félaiyé, kessúre añzai félaiyé. Endilla agor zodi honó wajá zoriya zodi Rohingya koume nizor azadi sára honókan mani guarantee sára zodi eddur mazé eri diya goríyoré Bangladecóttu Rohingya koumoré duñrai dedde noóile, tuáñra 2017 mazé giyó de ítara ARSAr mazé goilló, tuáñra hone hone goilló, tuáñraré añárattu sek gora foribó, dhoilla bodhoilla hoi, dóri dóri loi zai baade. Buijjó né, agor zodi wapes Arkanor mazé giyé de noddún hoilé honó kessú safety security sára Mog bagi ókkole becók iín hámaka goríbo. Mani Mogor midiya ókkole agottú honókkan rasta gorí de, yar baade Mog bagi ókkole fisóttu yíanoré action lo. Buijjó niya? Toi Rohingya koum hon ar bekum nái. Rohingya koume yar age bout bar daiye Bangladecót, ódori hók right sára wafes ódde de giyé, e thík mazé yián zaibo de nái. Rohingya koum ziín niki gairot ola asé de asé, ítara mehénnot gorér furuzul. Ar ziín niki ar Rohingya ókkol asé de asé, ítara yó din bodin, mani tarár dil zián niki asé de asé, Arkan uzu firedde dehá zar, yáni ducmon loi mukabela gorí óre azadi lowa foribó de yián. Yar baade gota hailla foóru ARA r zibá niki Nobi Husén asé, Nobi Husén uggúa video ne laile 18 minit ottu uore. Íbar mazé bout kessú hotá ókkol hoilde asé. Iínoré loiyóre bout kessú Rohingya ókkole attack gorédde, dhoilla boroilla hoódde yó dehá zar. Hás gorí e hotá gán hoibolla saidde bái iín ól, hár uggúa Rohingya koume hámica tuáñra hotá hoó, añára folana hodúne hodé hodé añára ARSA re support gorí, ar kessúye hodé hodé añára ARA re, ar kessúye hodé RSO re, ar kessúye hodé Islami Mahazore, baade tuáñra bekkúne ettehádor, ettefakor dawot ó dóde dehá za alok alok zar zar boitte tete. Te hodún party ókkole zodi eçe maramari goré hoddé hoilé ítararé loiyóre tuáñra abar kessú maincé dhoilla boroilla hoóde dehá za. Buijjó niya? Ítara zodi Bangladecór mazé hárafi goré, dhoilla boroilla gundagiri, maramari, dahati goré hoilé yó dhoilla boroilla, mani fitna ókkol goró. Agor zodi waki maramari goijjé hoilé yó ódode dhoilla boroilla goróde dehá za. Éndilla goródde hoilé Rohingyar honó uggúa party boni no aibó, mani ki no hoó, firi no aibó mumikká. Agor zodi ítara bekkúne mili zuli ham gorí no faredde hoilé, ducmon loi mukabela gorí no faredde hoilé, zar zar boitta tete sira gorí óre yó ducmone marodde hoilé, nizor koumore, nizor hátiyar dóriya ziín niki asé de asé, ek partyre arek partyye nuksan no foóñsai, ducmonore marodde hoilé yó sira sira gorí gorók goi. Buijjó né, nize no faror, ar zone faredde ítare goittó dóbo. Toi yar baade aró ekkán hóbor bái iín ól, Mog bagi ókkolor zedún niki zorurotor sai saman ókkol asé, iín óiti, ar Mog bagi ókkolor zedún nicá dabai, dhoilla boroilla, yaba tablet dhoilla boroilla asé de asé, iín óiti zedún supply gora forer, Bormáttu Bangladecót, Bangladecóttu Bormár mazé, iín Mog bagi ókkole Bangali ókkolor adde, kessú gorib gonda Rohingya ókkol, ar kessú endilla ziín niki smuggler ókkol, mani zetarár zil lamba ói giyé goi, buijjó niya, endilla nicá dabai dhoilla boroilla bizar añçáiyóre, itaráre estemal goríyóre Mog bagiye hámica ítarar activity ókkolore solar. Agor dóra hadden hoilé yó Bangali hár, Rohingya hár, Mog bagi basi zar goi. Háir, ikká no zair, yiántu ekkán goto haliya hóbor neile sede Bangladecór Ramur fulic, zibá niki OC Monirul Islam Bhuiyan hoiyóre zibá niki asé eriya, buijjó niya? Íbar torfóttu hoiyé de motafe yiántu soledde Decemberor 18 tarikor din, buijjó niya? Bangladecór hókumotor torfóttu endilla uggúa operation solai baade endilla ekkán cóñço mikká ekkán truck, buijjó né, yáto lori hoilé yó hoi faribá, ze ziyán hoóri. Yián Bangladecóttu endilla ziyán niki Ramu upozila hoódde asé, yiánottú endilla borderor elakar uzu aidde eriya, mani Bormar kule faraibar, mani ki aidde eriya. Toi endilla ekkán lori ziyánor mazé niki endilla 1600 hañsé hañsé Mog bagi ókkolor ziín niki uniform asé, fucák ókkol asé, ar ziín niki fucák ókkolor mazé ziín niki belt asé, belt hoilé onora sinó, ziínor mazé niki hátiyar dóre yar guli muli aza faza mani basai rakí fare de. Endilla óite yar baade ar bout dhoilla dhoilla boroilla larair sai saman ókkol loi baade ekkán cóñço mikká truck yián loi aiyédde thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttu zani fari baade, ítarare operation solai baade endilla uggúa ítarar dóijjo hoódde zana giyé, ziínor mazé niki tin zon hañsé hañsé manúic dóijjo hoór. Ekzonor nam óilde Muhammod Shah Jahan, ítar boic óilde 25 bosór, ar ekzonor nam óilde Muhammod Iliyas, 19 bosór, ar ekzonor nam óilde Atikur Rahman, 25 bosór. Buijjó niya? Toi ítara bekkún endilla asól óilde ziyán niki Naikanzuri upozila hoódde asé, Bandorbonor eriya, buijjó né? Toi ítarare operation solai baade Bangladecór hókumotor torfóttu goto buidbaror din ratiya endilla dhoilla boroilla sai saman ókkol loiyóre endilla Borma adde Bangladecór border elakar uzu zadde thaimor mazé Bangladecór fulicor torfóttu dóijje hoiyóre. Ar tahkikat gorí baade luwat faiyé de motafe e dhoilla boroilla mani fucák ókkol, larair sai saman ókkol dhoilla boroilla ziín zedukkún faiyé eriya, ín bekkún Mog bagi ókkololla loi zadde, ítara ín hoiyóre hoiyé. Ar Bangladecór fulicor torfóttu rastar mazé block tolok buá gorai de dhoilla boroilla, ínor babote bout kessú lamba sura kahani beci asé. Taher zeén bok bái enol, ehón hotá óilde Mog bagi ókkolor zedukkún niki endilla dhoilla boroilla sai saman ókkol asé, mesal dóro larair fucák buli hoó, yáto endilla hátiyar ókkol buli hoó, Yar baade zedún Mog bagi ókkolóre simet hoó, baade faní hoó, dabai hoó, zeto kisimor zorurotor sái saman ókkol asé, ín bekkún kessú Bangladecita Bangali ókkol, yar baade ar kessú ziín niki éçe Bandorbonor elakar mazé Marma, Tarma, Tongcóngiya, Mongcóngiya hoiyóre ziín niki koum asé, Mog koum asé, ítararé estemal goríyoré Mog bagi ókkolé ané de dahá za, ar kessú doriyar laine buçot gorí simet timet aza faza. Toi ínor bodolar mazé Mog bagi ókkolé nicár dabai ókkol de. Buijjó né? Bangladecor mazé eén ekkán din nái Bangladecor hókumotor torfóttu nicár dabai ókkol nodóre de, Bangladecita ók yáto Rohingya ók, ziín niki Mog bagi ókkolé diyé de, Mog bagi ókkolóttu bodola goijjé de, endilla dabai ókkol. Buijjó niya? Yáni asán zubanor mazé hoitó sailé Mog bagi ókkolé ítarar zorurotor zeto kisimor sái saman ókkol asé ín Bangladecita de Rohingya ókkolóre estemal gorí, endilla gorí fura gorédde dahá zar, dóra háile Bangali edde Rohingya hár, Mog bagi basi zargói. Yar baade ar dhíkattú ziín niki Mog bagi ókkolé Mongdu Busidongoré fura Arkanoré kobza goijjé hoiyóre nizoré nize mazé mazé háwai hókumotor abas ó dede dahá za ítara. Nizoré nize hókumot hoó diyó dahá za, lekin duniyar honó decé no mane. Ítararé ek lombor mazé Mog bagi, Mog terrorist mane foriso gorá za. Dui lombor mazé zalem, zetará Rohingya koumoré kotol am goijjé. Tin lombor mazé óilde zetará niki Asiyan decór yabar mafiya ókkol. Toi étolla bóli Bangladecór ziín niki ódun gorib gonda zailla ókkol asé uá, naf doijjar mazé mas saitó zade. Ítararé dhoilla bodhoilla rasta ókkolor, mani rasta ókkol banaiyóre ítara Mog bagi ókkolé dóre. Dóri baade Bangladecór BGB re hókumotoré Mog bagi ókkolor uggúa bekanuni hókumotor dhoilla Mog bagi ókkolor muúntu zaiyóre ítara norom óiyoré ítararé wafes fura foré de endilla hálot ókkol foida goré. Toi Bangladecór midiya ókkolor mazé hoiyé de motabe yiántu 10 macór bútore 375 zon hañsé hañsé Bangladecór gorib gonda Bangali ókkol, zetará niki naf doijjar mazé yáto ziyán niki Saint Martin doriya asé de asé, e yíanor mazé mas tas sát giyé de éçe, e Mog bagi ókkolé dóri dóri loi giyé goi hoddé endilla zana giyé. Bolke ebbe yar bútore dua no zon hañsé hañsé Bangladecita Bangali ókkolóre Mog bagi ókkolé dóri loi giyé goi hoddé zana giyé. Zetará niki endilla naf doijjar mazé mas saitó giyé. Toi éçe Mog bagi ókkolé ítararé dóñk di baade Bormar fanir kúle fargarai baade endilla diyán but óite baade moóic óite bekkúnoré dóri loi giyé goi hoddé zana giyé. Buijjó né? Ítara asólor mazé, mani ki hoó, goto 10-12 din eriya, goto haliya binna endilla ziyán niki Cáh Foddiyar fanir elaka asé de asé Teknafor mazé. Éçe mas saá de éçe Mog bagi ókkolé dóñk di baade ítararé oinno mikká loi giyé goi de, dóri loi giyé goi de, ziín niki no zon asé ínor mazé. Ezon nam Monjur Alom, 28 bosór, Muhammod Abdullah, 26 bosór, Muhammod Anuar, 27 bosór, Umar Faruk, 17 bosór, Zafar Alom, 16 bosór, Kobir Ahmod, 55 bosór, Muhammod Rusel, 26 bosór, Jasim Ahmod, 18 bosór, Muhammod Ibrahim, 21 bosór. Buijjó niya? Ítara bekkún ínoré Mog bagi ókkolé dóriyoré loi giyé goi de ítara só, ítarar boiccó. Toi yiántu goni goni 10 macór mazé Mog bagi ókkolé 375 zon hañsé hañsé Bangali ókkolóre nákotor mazé endilla kidnap gorí dóri dóriyoré loi giyé goi. Zetará naf doijjar mazé mas saá de éçe, ar kessú endilla, mani mas saá de thaimor mazé hañsíkka tar no faiyóre endilla Bormar fanir elaka bútore gólé den hoilé yó, Mog bagi ziín niki gunda ókkol asé de asé, ítara zai zai dóri dóriyoré ítararé loi giyé goi hoddé endilla zana giyé. Ar Bangladecór midiya de hókumotor torfóttu riport zanai de motabe 375 zon hañsé hañsé manúic ziín niki dóri loi giyé goi de asé, ínor mazé 200 hañsé hañsé Bangali ókkolóre Bangladecór hókumotor torfóttu Mog bagir muúntu norom ói baade, buijjó niya, maincé fot dóra foré hoddé endilla hálot eriya, endilla goríyoré loi giyé goi, súrai loi giyé goi 200 hañsé hañsé, aró endilla 175 zon hañsé hañsé, mani luwat nafa, Mog bagi ókkolé hoçé loi giyé goi, hon zagat loi giyé goi, ítararé ki zinda raikké mari félaiye hoi no fare nohoi. Te Mog bagi ókkolór gundagiri ziín niki asé de asé din bodin bari aiyér, yíanolla bóli Bangladecór gorib gonda zetará niki naf doijjar mazé mas sai sai nizor adde nizor fuzi aindor fet fale, ítara beci beci ocánti perecanir hálotor mazé asé. Yar age Bormar hókumotor thaim accíl de thaimor mazé endilla hálot iín no, Bormar hókumote endilla iín no goré, militeri zalem óile yó. Lekin Mog bagi ókkolé iín dabol gorí gorí barai di diyoré gorér, kiyólla gorér hoilé ar dhíkattu Bangladecór hókumotor torfóttu Mog bagi ókkolór zedún zorurotor sái saman ókkol asé de asé, doriyar laine, fanir laine, mani bordarir zominor laine, bekkúnoré blok goijjé. Te Mog bagi ókkolé mani Bangladecór hókumotoré kessú gorí no fari baade guccá ziín niki asé de asé, iín awam pablik ókkolór uore uraren hoiyóre yó kessú Bangladecita manúic ókkolé lekí adde comment ókkol di diyoré hoódde dahá zar. Assalamu alaikum.